Hello bayarok, bahai tongbai? Kha khlai norok joto kaham no tongna. Bayarok, ang norokno o video teisa haino hai lamsogo. Hinkhe chwng tini o video nailainai KSM ni actress Laisa versus KSF ni actress Hamari Debbarma. Hinkhe chwng tini borokni video kisisa nailainai. Hinkhe naimani pore norok sabo bisi best duijonni bisingo, amo norok si comment khai sadi. Duijonni bisingo sabo bisi best norok comment khai sadi. Hinkhe phadi video start khailainai. Video start khai swkang norok one channel subscribe khai, hinkhe subscribe khai tei logi logi bell icon on khaina di. Ang jephuru kwtal kwtal video upload khai nang joto se swng nai mana bagwi. Phadi hinkhe video start khailaisinai. O ama, kubui no rang 200 se to tong rwgwrdi, boi paina nang nukha. Ano boro tongnani bo mai tangnani jora bo lai thangkha, mai ranani jora bo phaiya kho. Rang bo khoksa phano kwrwi yago. O nini babu bo miya ongkhor thangmani tabuk laga phaiya kho. Boro jani tongkha, nwng tharwi bor bor ja kwlai tongkha jani. Hwnkhe tabuk tamo khaina se porina nang tongkha hwnkhe yang dol rogo masa phano kwrwi ani sin par rogo sin bes kaisa rok. Do ang bebosta khainai hwnkhe bo. Ani kwpal hamya wng sio. Je kaijak phai phuru simi osanti wngmani. Bui nukhung hai tei tongthok chathok tong mangla kha. Lachiya, bihiya, nwng oro ma chikon khorno thangma chandra gundra siniya wngkha, ang twi hai na. Lachiya. Kobor dang kha hamjwk rong khok tongnani, nono naharna thang ta. Hwnkhe tam nwng de, hinwi hinsa. O ang ba achomsa boda sok phikha hinwi uanama hai tha ta. Hwnkhe tam nwng bosa sok phikha hinwi tam nwng de hinwi hin, nwng ni. Nono ba achomsa sini male khe ba. Nono ba achomsa sini male khe ba hinwi hinsa ta. Nwng ni bihiya tong thakle da. Lucha bo lucha chong tam nwng aswk lachiya wngkha. Ba khe hamjwk rok nwng khongnani bwkha phaisa na. Ang khe bo kobor da hamjwk rok khok tongnani. Hwnkhe tam lachiya aswk wng twi hwno. Nwng nini tei tongmung thakliya. Omtwi mang tong sinai nwng. Nwng jesman budi se saya ni, ang bagwi ani tongmung amtwi wngkhina. Nini tei boro sasina sa, lucha rong se saba. Jesman sajak dile lachiya. Tong sa hamya khe boro lachina sa sab saya ta bahana ang bagwi no. Lachiya khainai. Tamjan nono ta. O sir dara, nwng tamni porliya sa? O, hain porliya ta. O, kubui nwng khe bo class o song khamu? Tabuk hwnkhe nine o kha ta. Hello. Sabang kha? Pa, si si siniliya. Oh, sorry, sorry, sorry. Dati phaidi tonkha. Dako, aswng kok hwnkhe. Bai, ani homework kisa thwngrina ba. Tamo khaina chwla twi? Ano bo kisa phunuk ridi, ang porda twi nwng kok sama nahar tongya na, mama no papa no sai rinai. Hwnkhe. Me sal kok sabu. Nwng phone twi chwla bai kok sama nwng sai, ang sai man tongya da. Abon phanya phidi hari. Tam nanya ba? Cartoon. Nwng chwrai twi bisi laikha, bui kok sama naichumu. Ang bo lachijagwi sinang bai malaya bwlasa. Onda lachijak, tamno lachina tongsa? Tam lachiya wngna sa, buino hwnkhe tam hwnwi hwnane. O, hai malai hwnwi bo da buini bwskang bwskang da malaina se swngkhe. Akon tini simi khe aswk lachiglak kha bwle nwng. Tini simi to daily malai mano bwle. Hai phano ta buino hwnkhe tam hwnwi hwna sa. Bui nukya, tam nuk tongnani. Akon nwng khwna school thangani bwle. Hwnkhe ang thendri tola nono naising tongano. Kubuni thangani bwla. Phaiya siming di ang aro naising tongnai nono.